Agini norok jotono sio, jara okra rok, buddhi, gyan jotono tongo. Agini sorkar bai chini sorkar twma twma difference norok jotono sai mano. Chwng chini Baba Goriani suti ghosona khaikha, Raja achaimani suti ghosona khaikha, chini je kwmai thangjak, chini hapung, hatai, twima, twisa, kamini bumung, chwng chini sorkar twlwk twlwk mono ani department ang khukai tongo bwskango, khubo khukainai, samungbo tangnai chini bororokni bagwi. Boromura, Hatai Kotor, Gondasora, Gonda Twisa, Dumasora, Hoku Twisa, Thaiblok, Chailtabari, Teliamura ni Chailtabari tongo, Jamatia rok tongmani. Chailtabari Thaiblok phang wngnai. Bwskango jotono je kwmai thangma manwi. Chwngno swkamani manwi, swkama ka chwngno. Agini je chalok thangnai rok. Chwng mono tabuk khukainai. Khukaiwi agini jaga, agini kamini bumung, parani bumung, twimani bumung, twisani bumung, jotono khukaiwi agini jaga tubunai chwng, chini sorkar.